is Atanazi Mukabizimungu. Atanazi tumwakira n'amashimwe cyane. Muraho umwana w'ingagi ngiye kumwita Cyubahiro yavutse tariki 12 z'ukwa 12 mu 2024. Nyina wayo yitwa Igitangaza. Iryo zina ryatanzwe mu rwego rwo gushimira ise w'iyo ngagi yitwa Silverback Mutobo kubera ubushobozi yagize bwo kwagura umuryango vuba kandi neza. Nk'umuyobozi wa koperative Imbere Heza Gahunga, twishimiye ubufatanye bwa Leta y'u Rwanda na weya n'abandi bafatanyabikorwa mu mibereho yacu ya buri munsi bwite ndetse no kubungabunga parike yacu y'igihugu. Tuzakomeza no kuyibungabunga ndetse n'ejo nzajya gusura ndebe ko iyo miryango imeze neza. Murakoze cyane. Arakoze cyane, tumwongera amashyi menshi cyane Atanazi.